Lumbajong Education Block keparlo Longphoi School along USUKA atum kahumri dam. Koilamati LAMPS chunbang Mohon Sing Teron inut so-arlo pen mek langno kechoklem alam ki keklang. Richanari arong along don 30 sose tomon kejap ajok hem rit kanhokdun. Dokmoka Tourism Lodge Conference Hall along Howraghat Sub Division Press Club kangpupon. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. 2023 aningkan apharman Assam angkangpi pen Gunotsav paman pondet pen angthek paklang ponlo. Laso angthek apaklang pon along Lumbajong Education Block keparlo Grade D lapen Grade C kelongdun a-school along USUKA atum pen kahumri dam asai deng ponlo. Lasonsi Vosik niphai 8 arni ta Lumbajong Education Block keparlo Humphoi School Grade D lapen Grade C kelong pon, Thong Nokbe ME School, Chutionala LP School, Rongmarjong LP School, Ratan Kro ME School lapen Rengbonghom ME School along kahumri dam padopon. Adap apor malom pen Chutionala LP School along humri pangcheng ponlo. Lapen labangso school along bang 75 kecharli a-osomar do. Bonta lo kethan abang bang hinivet. Lapen BLO arpu ketanglok pen lo kethan aphan akesung dokoklo. Laso school along bench, desk, blackboard anta ave. Lapuson thakthaksi la Humphoi School along ta ason kaprek kaprek kadure alam chepaklang pon. Present hoji. Neng osomar atum he. Asa kami ne bang si osomar si masi. Ama dami bang. Karbi Anglong angkang along kedo school tin along prapjin pen lo kethan abang anghoi papleng-et nangji. Lapen lo than abang atum an aphan BLO, FLO arpu pen pajok pon-et nangji pusi USUKA meiphu Bibison Teron pen kachiningri pon. Source development mate monit monor akai aphrang nangkengkam chejor nang jasemet pen abang lo kethek nangsot. Lo kethekthe pen ampara pirthe along kedo kethan atum abang kesung thetan binong. Laso alam matha damsi kedamtang apor ahut tame itum Gunotsav along labangso C and D grade kelong a-school along an pini nelitum kahumri pon jasemet pen abang ke SSA Lumbajong Education Block arlo Thong Nokbe ME School, Chutionala LP School, Rongmarjong LP School, Ratan Kro ME School lapen Rengbonghom Higher Secondary along school along humri damlo. Hadak humri damdet ma nelitum thekdam long abang ke lahai school along do-an tame lo than abang kadure thektik. Pen apar tame teacher atum aphan BLO, FLO laso asai kepek ponlok pen abang ke pen ana kesung akatora lo kethan tame akatora dokoklo. Lapen apar tame hadak infrastructure mate ason ason jitu kenangsot kejun kejun alang pen chenglok bak prekjam labangso kenangsot asai anta hala kadure thektik. Lasi nelitum hen pu atum abang ke prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council akehai atum aphan kechari kethek nelitum prapjin pen la than abang ahoi kepek pon serak pen aphan chiningrilo. Lapen apar tame than abang atum aphan BLO, FLO asai pen pajok ponsi alanglitum ke than abang dam tangdet lapon alanglitum arpu abang jasemet pen lo kethan nangji atum tangdet apotlo. Lasi lo kethan labangso arpu along pachiklem raji aphansi alangtum aphan tame authority atum aphan tame labangso ta sai kedeng serakji aphansi nelitum pen kachiningri pado ponlo. Kapo ma? Langkhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati a-LAMPS chunbang Mohon Sing Teron inut sarmar apiso aso Chanjai ta okorjang lapen sarpimar pen mek langno asai kechoklem alam ki keklang. Mohon Sing Teron ke Koilamati LAMPS along chunbang inut thek reset abangphulo. Rat aphan kelang kejapon nangji abangphulo. Bonta aning keheno dak ajok Koilamati LAMPS asang chojor chonghu pen thek cheparoka isi so-arlo atum aphan kether kehap lapen tangka pen baisi mek langno choklem ironglo. Aphan nai pengkhat akam ila pulo la nelitum rong isivet lo arloso abang sitame lasi alangli nelitum aphan nangpengkhat ke lahelo. Laso arloso aphan nangpatai pitha, nangpatai pitha pusi nelitum aphan apatai patai neli hem vangpik vangpiklo. Lapen ajok neli chehek un-edetlo. Lapensi neli labangso arloso aphan arnisi arni pachetong nangkoklo lapen arjupi nangkoklo. Komantu pen labangso alam nangliphan arju pitha pu? Ha March achiklo penlo. Lam pining March. Oh, pining March achiklo penlo. Sitame neli chiklo jon anke neli kachepajok dun pensi neli arjupi pedetlo. Ta April achiklo an abangke neli chepajok thekthedetlo. Nangliphan nangkether nangkehap pen ma, mate tangka nangpi pen nangliphan? Neliphan nangther ta nangtherlo. Kopi lapen nangther ke? Laso arloso aphan jongsi nangli nangpachingkike lapen nangpachetongte, ne nangketoi alam nangklempipe pulote, nangliphan ta keduk kesung athe neli keduk ta dukvok mati di, apotsi nanglangponpe pu haisi neliphan nangpulo. Lapen ajoksi neli sitame ne sai jokle masi klemdun nangkoklo. Ante nangliphan kechengsi labangso akam, labangso asai paklemji aphan nangliphan tangka ko-an nangpi? Neliphan laso namveklo puke nangpi, la puke nangpivekve, setame mentune mentuna lapu chohang palok palak ba bang nangpaklemji aphan lo mati di, pu mentuna pusi nang 500 nani lapu chohanglok aling setame lapusi nangpibomlo. Te nangli chisap pen ko-an bang leji? Neliphan nangpivek nani neli chinilok le pu chesove la. Chesove la. Te kaprek nangpi man si te? Nangpipe. Kopine sang ta nangpi man si te? Sang ha ke ha laso akam ke ako pen setame aphrang pen setame pusi cho-en bomlo nangpibomlo. Setame la kaprek ta nangli akar pen kaprek ta me nangliphan nangpi ma? Extra ta nangpi ma? Neli ke sang akar avedet lang mati di. Amatsi alanglitum alongsi ajat akam pu nang ta cherapdun bomlo. Amatsi la sang hai bang pusi cho-en longbomlo. Te labangso Mohon Teron pen kachetong-i lok athe kechengsi alam hi koson lo? Hala arloso pen la Mohon Teron chetong lok. Anke neliphan nang-arju pitha nangpachetong tha pulo, neliphan nangtoirelo. Neliphan em kepachobai alam karni pon alam anta nangpingkha ta lapulo. Salon jan dam nang pura arni pon tha pusi neliphan nangpachobailo. Lasi jongsi pini nangpachetongsi te pu an nangther masi neli ta alangliphan pachobai pondet masi salon jan an pondet ma pachetongdetlo. Lapen ason anut kaprek aphan lapuson dolang ma? Anut kaprek aphan ta do, Asli Teronpi aphan setame ako lapuson thakthak si hala along ta dam puson si alanglitum, hala Asli Teronpi ta nangchethanlo, lapen Asli Teronpi ta aso angbong dolo. Asli Teronpi ke aso angbong link koyat ma mate kopi asai bang nangpaklang toi ke la? Hala aphan ta link lo. Hala komatne aphan nangpachingki pitha hala aphan van thak paya ha? Laso arloso aphan nangpachingki tha pu hala aphan ta toi damlo. Lapen hala ta dolo setame halaso ahut ke halatum hala kachingkivek arloso pen hala Asli Teronpi abang ke chingki latum kachebohong dokok bon. Amatsi chingki ke pu amatsi ajat ahormu le nangthon setame hala bang thon nanghaihaidet tiktik ya lo. Non hala lamki kephovek arloso pen nangtum kan kachepho ba ko aphan nangtum kan kachepho lo? Non lamki phovek arloso pen ke netum chepholo, chephopik anlo. Athema anipi abang ke nephem amonit ani ason lo ba apai pai nongkorte apok lo. La Mohon Teron ke lake pine hemepo ma mate piso dolo? Lake inut lem a-secretary lapen tangka maha do-o pen ajoksi alangli ke ladak arong la inut aphan chot pu kalidetlo. Ko-an ne kephangho asarpimar dopiklo. Nangli chini ateng te bang ko-an bang doji? Neli kachinidun ateng te bang phli bang pho an neli chinidun pemeka lo. Amen pu thek ma? Nangli chini. Neli kachini ke alangli neli bang an bak di, bang an bak di. Apin arloso he. Bang an bak. Arloso ke neli kachinidunlo, amen abang ke neli arloso atum aphanta chinidun et-e. Ta bang an bak di. Setame jong bang kethom, bang phli an ke chinidun vek. Rong isi ma ma? Rong isi mane la rong be rong thak he. Kachinidun do la. Kachinidunde lapu karjudun long tap ta do-o la. Te nangli ahin pen kum non kevang ilang ke lapuson asai choklem te lama klem te la? Neli ke kove potanglo potanglo neli kai long lason choklem te do. Te la Mohon Teron aphan nangli ahin pen kopilo puji? Kadokave arat aphan setame ingsai vek nangpo lapen ingsai noi lapen akam kopisi kepasun thek ma pasun noi pusi neli abang ke kadokave aphan setame choningrilo. Nanglitum aphan nangkapari toi, lason nangpingkhat lapuson do pu, ahok ma? Oh, ahok lo. Komantu alam lo lapuson? La penang arji ding o-e lang ho, non alom adin lo. La me chiklo ma? Oh, la me chiklo alom. Koson lo Mohon Teron nangliphan nangther nanghap ke? Mane lapulo kether kehap abang mate la, labang ke mo an chethan thu nang, labang ke non nangthan thupo hala poisa alam lo de, lapulo. Mane sor ni neli kesung so kali anke neli hem asor ta non si chevoi lang mati. Anke neli laso tension ke loan pidun mo vedetlo. Amatsi khakhi do non ta hala ili pe do. Asor ni ili pe dak to loan ma amatsi neli ili pe hapu la ope. Neli hala ik Mohon along poisa 500 ve chora mon ta me ma pusi neli bang hanglo he mai pe bang pulo. O dun nang lang no dunia vinika pusi pairang toilo. Amatsi hadak an fill an dunlo ba ik aphan pudun o ik poisa 500 ve nangparam tha. Ne pina loan ne pidunji pu jal he, amatsi ik bang ta ahok la sor ni bang mate nangpu tike poisa ave bu ka sa ta pon longle lang pu de nangthak he. Kalilo ik do pute 500 ve nangpajoi ke tha pulo. Amat ke neli ta Hala sonji, hala puji pu abang ke neli ta pathantedetlo. Laso poisa pensi non neliphan nangpavor ponji pu abang ke neli ta mathantedetlo. Isi abang ke kave ponlo he, neli ta hala ke siksak ponlo. Amatsi laso poisa 500 pilo. Amat ke poisa ta ne direct ipei aphan paklanglo, pe yo 500 ve kelong pulo. Amat ke pe, anke hadak Singnar hem ta do, laphan ne paklang yo, hanri ne ta poisa chohangno iklong, pina lun pidunji pu ya le he. Amatsi laso poisa po cho ta choche neli. Apoisa ta pini kehang apinap sang ne lun pidun phitlo. Non abang laso poisa ta nangjoksi nangtum aphan ke nangkebai lo. Oh, nangkebai lo. Alanglilong apatangka dokok si nangliphan nangpidetlo. Pidetlo. Lasi non abangso aputhak nangli pisi la lem si kati ban. Neli abang ke kachiningri dun nai ke lalo. Mane neli alangphan ko-an ne chekle apok si neli chekamlo mati di. Ne kave ajoine ne chekle atum along ta chohang nangkoklo ne ta. Ne nuvet ne rihong vet ajoine lo. Setame alang nephan lasonsi nephan non nangpavorlo mati, non laso alam lo. Ko-an ne ning duklo. Ne hem asor kave ajoine pen. Mohon Sing Teron inut sarpimar pen mek langno kechoklem abatai ke-ong ong ajok methang aman apeng chejor pon nangkoklo. Labangso alam ki pen ajok Vophong asar, rong asar, GB Raj Teron aphan nang-ingsai pivek nangji pusi kephovek ahemtun sodak pen choningri damlo. Neli men lake Junior Teron. Te nangli chor pu hala lamki phorok aputhak ke nangli ahin pen pilo puji ke? Lamki phorok mane neli ahin pen keningje ke alam ke neli hem asor pinak pu labang ke alam kethe tan nangdetlo mati, neli hem asor pinak mati. Ko akam khengno choklem ta dak hem nedim along masi choklem. Hala ik Mohon lo lem secretary lo, alangsi vangpo, thiriki nangpu dak titi pu la neli hem asor alongsi vangpo, kam khengno choklemdetpo, ako chedamthupo, batai batai lason nai choklem pipon ke, neta batai batai ke neta neli hem asor aphan ke neta ning cheyangje dung mati ma pak pu non ta di, ma lima. Anke tuwe son lo meeting chingvai lo, tuwe son ta nangli la kechengsi ahut lason kam keklem, keheno keklem labangso birta komantu lo kecharjulong? Neli ke Kerala he damjuipo charjulong de la, aphi an abang ke la Dora rong asor atum Dora papuri lo, ke nephan phone nang call lo. Mane bang ta ning jangje lo, hem phone nang che-call lo. Ta details alam first nephan than thik. Ansi aphi alangphan ne phone chingki, arloso aphan la ne hem asor si ne ko nephan details nangchethanlo. Lason la lason. Komantu achiklo, komantu atarik lo? Nephan nangkethan ke kachingki mentu ke ne labang chinide. Ta nangliphan birta nangchipi? Neliphan birta nangchipi abang laso chiklo lo. Hopta isi aphrang lo nephan nangchipi. May chiklo. Oh. Ante nangli ahin pen la Mohon Teron lem secretary aphan pisi nangli pipon jangtung lo, la nangli party ta inut workers mondir laso aphuthak nangli pisi pipon Mohon. Oh, pudamte ik lo, hem isi lo alangli ke, lem secretary si, political nata alangli kam dolo. Oh, lem secretary. Alang la lem secretary pulo arleng the pinak pusi la poisa do-olo, anke choklem ta akam khengno si choklem pinak pulo pulo la poisa do-o ajoine pensi sarpimar atum anta ako la non ne hem asor aphan det delo. Abatai batai lo, akarjudun long na batai dopiklo, lasi la poisa do-olo, dak along sarpimar atum aphan ke nam lapu biasi alang methang ta ningje. Lasi laphan abang ke lem secretary pen ta arpu ta pache-o vek nangpo. Kalite lake non joklot pute mo next time ta alang along pocket ke poisa dokokpo lake next time ta ako ne hem asor det aphan lilo mo next time anu kaprek aphan ta lake ako lasonsi klembompo. Bang hem pri dunbompo. Te la lamki kephorok lo nangli chor aphan ke nangli ahin pen kopilo puji ke? Nangli phoi phoi ke. Non ne phoi phoi abang ke accept detpo pulo neli ahin abang ke la hem purial atum pen pupu chingvailo. Samo next time abang ke excuse ke lo accept selo. Now, first and last. First and last lo. Acha. Laso kachiningri pon ateng pen Koilamati Vophong asar atum pen ta sodak pen ingsai ponlo. Labangso kangsai along kacheparai ateng ke Koilamati LAMPS chunbang Mohon Sing Teron aphan Koilamati LAMPS chunbang arpu pen pasun vek nangpo. Jongsi LAMPS arpu pen pasun ponpelang le pute, non ason thakthak si otlangno akam choklem ponbompo. Lasi Koilamati LAMPS arpu pen pasun nangji. Lapen angsong anta aron ateng pen show cause notice pidampo. Lapen ladak Koilamati LAMPS committee atum aphan setame aron ateng pen tokjir pen aron alo pi pajirdampo. LAMPS secretary Mohon Sing Teron aphan kiri kakuruk pen jongsi longlok pusitame puthot Koilamati Vophong asar rong asar along Karbi customary law aron ateng pen Chinthong Ronghang amei pen chingvai ponthupo pusi mei along cheparai ponlo. Mohon Sing Teron. Alangli kopi akam si keklem pon? Koilamati LAMPS secretary. Te labangso Ningkan 17 aphan dak dokok. Nangchor asonsi nangli pen badet kaprek mek langno asai kechoklem pulo, laso aphuthak nangli pisi pupon ta? Neli ke pisi pulang, ke rat atum pensi alang keklem kedam kechokche apot ke rat atum pensi bang ne cheklo. Amatsi nelitum ke chechinine si manghu prong asam. Bonsitame non aphi an abang ke alam ke ahokdet amatsi nelitum neli ahin pen thangnat aphi thek. Tangte non abang ke la LAMPS along abang ta penang atum pen kaningje pon dolo pen. Pat kachingvai kacherai ateng pen labangso LAMPS aphan hala Mohon Teron aphan pasu nangji pu labangso aphuthak an ahok pen labangso aphuthak nangli klardak aphan ponji ma? Labangso abang ke neli ke pudam thekthedet apot ke itum abang rong pen chingvai lo ni. Lapen ke LAMPS a committee doji latum pen pitong si klem pon ne labang ke neli ahin pen ke chinidam do. Labangso LAMPS along kasolai pon komatsi non bortoman kasolai pon bom president dai nit ladak LAMPS along committee along? President ke Bida Sing Singnar. Secretary. Secretary lak lak. Secretary ke lang. Lang, lang. Te lason alam ke keduk aphrang pen ta do ma mate la non si first lo la. Kechengsi lo. Do to lason ta. Kedamtang an ta hedi si ephong phong ni vet kali si rong pen kami ingsai nangkok. Tangte nangli ahin pen pilo nangli chor aphan nangli kipu nangtung ke? Neli ke pilo pupo ke ha. Neli ke lapusonsi kedamtang akesung lo tame neli ke chechak lo he. Mon tame mi pon bomji ma pusi neli sitame alangphan bor-ilo sitame alang bang hem pen sitame kachingki kachethan lapuson ta kaike tame ilam ta arjuje ason osomar pen sitame chethan pon bomlo sitame arjuje. Nilip MAC constituency keparlo angkang Inglong havar Phiphu arni pen Rengma akhei atum Kabuche arong barim along kedamtang Vosik niphai 6 arni, arni kangsam porphai 3 apor ahut menmen tomon parting kejap ahut don 30 sose ahem nahokdun-etlo. Tomon kejap kephalangno ajoine kesung kepho mekkri meklangsi donanglo. Rong arat rong asor lapen SGB atum KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi atum aphan kerap kapale dam serakji aphan kesung kepho arat atum kachiningri pon. 45 ahisap vanglo. Ako dak do netum don 32 do. Ta non langso bortoman angbong kadokave ke dak ave seta osomar atum kacharli apot thoisi kedo abang ta dom 80 90 hadap pon dolang. Ako dak do ke pini netum ahin ke daksi dolang. Ako netum dak do la ajir kedim pen lapuson tomon arve herei lapuson nangkeklo, nangkepepho ke pini si tumi si kepho chinglang. Hem kerup kopinene kevar ta kopinene kephangno latum an ke atumi si thelong chinlang. Ate bonseta netum ke dak habit angbong to from ancho netum ke thangta chinine, mane netum ke last lo, last arong Rechang Gari ke. Ako netum Rechang Gari asor ke ali puduli lahai ta ave, current ta ave, supply ta ave, te bonseta nanglitum kanghon pen dophrom si pini itum chetong longlo po, meparlo lapen arnam aphan ta chorolo, nanglitum aphan ta nangchorolo. Lapen pini netum langso kepho pen nanglitum aphan report pilo, nanglitum ta keduk kelak konglong kongthai seta nangtum ta vangsi itum chetonglo po, meparlo, lasi ning kethe ason ke nanglitum lahai anta pon-etpo, photo kuri dun-etpo, lasi netum ta lahai nanglitum aphan nangpaklanglo, nanglitum ta thelong-iklo, ako nanglitum langso kethelong pen jok keduk kelak pen nanglelo po, netum aphan ta nangjinso ra nanglampo pusi netum ta akhalo, lasi ne la-an si pangtonglo. Kedamtang Vosik niphai 7 arni, Dokmoka Turim Lodge Conference Hall along Howraghat Sub Division Press Club kangpupon. James Milik pen kacharipon amei along aluhi aman pen District Press Club of Karbi Anglong ameiphu Digonto Teron, chunbang Danielson Bey, Karbi Lammet Amei Nihang Longri Amei chunbang Khorsing Ingti, Karbi Lammet Amei Dokmoka aro ameiphu Robindro Rongpi atum chetongdunsi mei ardi pidun. Seta alangli sitame ajat apor along sitame alangli tame nangchetongdunji aphan ke bor-ipo lapen ajat apor along sitame la bidi sore nangkepidun aphan ke alang ta dolo pusi lamchak nangchipidunlo, lasi alangli sitame advisory board along ke neli men bipon. Jaimek ateng pen chingvai chingsaiponsi Howraghat Sub Division Press Club mahang pathekponlo. Labangso a-club kapachariponji aphan chedonsar pen meiphu James Milik, Workers President Ran Rongpi, dunmeiphu Harsing Rongpi, chunbang Jirsong Terang, rap chunbang Sivoram Kro, sahem chunbang Sing Rongpi atum aphan arpu pekponsi alanglitum aphan District Press Club of Karbi Anglong ameiphu ahin pen dengponlo. Anparta bang 15 sose abangphu atum aphan labangso along members arpu dengponlo. Mei jutdet aphi Dokmoka ahithi along Howraghat Sub Division Press Club asahem sitame kachetongdun aluhi atum arideng pensi ingpu pipon. Anparta sahem kimi kelut ning cheparong ahim sitame aluhi atum arideng pensi ingthanponsi mesen ingsamjin pen jaimek ateng pen sai angdeng pachunpon. Dokmoka pen Vaisong Terang, Karbi Longri Abirta. Keklem nangji akam dopik, Howraghat Sub Division angkang a-news mukha collect nangji dopik, lapen ke rat atum akeboi kesung ilitum kachini nangji dopik lang, latum aphan kosonsi atok ano alam ilitum kerip dun longji ma, lapen kedo kesung kerap dun longji ma, laso aputhaksi ilitum pini labangso a-press club keseng along apot lake ilitum aphan mepik alam pusi neli mathalo. Lasi ilitum anuttin sitame ladak klembangphu bangpi do-an atum sitame ilitum nat nat chidin chebobe pin pen ilitum ning isi epengvet pen ilitum chi-ot thipsi ilitum klemrap petsi ilitum pangtang nangpo. Dokmoka ba Dokmoka lo. Ahithi along kevang lake isi arni keme ba isi phurkimo lo, ning karong arni. Lake Howraghat LAC ba Howraghat Sub Division angkang along kedo-an apherangke atum chingrumsi, pherangke hejan klemrap pen pherangke atum an kesung keboi ahut kacherap chetoji aphan pura Howraghat Sub Division Press Club amahang patheklo. Lapen labangso a-press club amahang pathek along kadokave alanglitum pherangke klemrap pen atum an chedonsar pen meiphu arpu ke lake James Milik, alangli ke keklem abarim nai abangphu lo, ningkan 20 keso selo bon alangli keklem neli kechini ateng. Alangliphansi meiphu arpu pekponlo, lake ning arong parpik alam lo. Lapen secretary chunbang abang ke Jirsong Terang, alangliphansi alanglitum chedonsar pen pekponlo, ove kimi sitame alangli ta thekreset pen ningthelo, apuno chak choklim pusi ningthelo. Lasi pini labangso amahang kethek, Howraghat Sub Division Press Club amahang pathek, laso along nelitum District Press Club hoi kongchunbang akehai Danielson Bey pen nelitum nangchetonglo lapen ning aronglo, lapen nelitum ahin pen sitame alanglitum keklem kedam kemesenji aphan hirjume pajirdunlo. Kardom. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.